Tant Me, Jacqueline devan laport la, al ouver. Be lerla, to lame ron, to pa kav ouver laport nanye. Sa Jacqueline la, ki li le sa? Ok. Tant Me la enn soley. Hein? Non, non, mo pe dir mood pa tro bon zordi. Kifer to pe dir sa? Ayo, se normal sa. Bonzour. Bonzour, ki manier, twa, to korek? Wi, bien. Normal, normal, li bien. Profit bien vie dimoun, li pa pou bien. Nek asize enn lazourne tale. La, olie to get mwa dan mo blan lizie, ale al servi enn zafer pou bwar sa invite la. Invite ki dir, Tant Me? Personn pa ti invit li, to ti telefonn li? Sinon, Tant Me, ki manier ou'nn vinn Moris pou de bon la? Ayo, mo piti. Tou korek, selman mo fer laraz akoz aswar mo nek fer sodomi ale vini, mo dir twa. Eta Tant Me, ki to pe koze? Be li pe demann mwa si pa Moris korek. Be mo dir li, apar sa bann sodomi mo fer la, fer mwa fer laraz, mo korek. Tant Me, pa dir sa for. Be ki ena? To pa fer sa, twa, to pa fer sodomi, twa? Non, me, Tant Me, mo krwar nou pa pe dir mem zafer la. Ki to le dir par sodomi? Be mo pa dormi aswar, eta, al lekol dota. Oh, insomni! Sa bann zenes zordi la, mo dir zot, nanye zot pa kone. Ti bizin kontign bate dan lekol sa. Nek plis zot ledan mem zot. Le minister Finans, atraver le Child Cancer Scheme, pe donn sak zanfan ek zot fami ki finn touse par kanser tou bann fasilite ek akonpagnman neseser pou ki nou met tou sans dan zot kote. Anrezistre zot bann zanfan lor Child Cancer Scheme lor sit Minister Finans. Pou plis linformasion, kontakte minister lor 214 95 50 ou atraver lasosiasion Enn Rev, Enn Sourir. Ansam kont kanser zanfan. Mersi.